בעצם דא די פרק נעמט א shift. ביז יעצט האט מען גערעדט פון קנינים, פון דא רעדט מען נישט פון קיין קנינים, מען האט געענדיגט מיט דעם. פון דא און ווייטער וואס איז די נעקסטע משנה? דף ל"ו מסתם. די נעקסטע משנה. די נעקסטע משנה, ס'איז זיכער דא נאך איין משנה פאר, אה. אינטערעסאנט, פון דא און ווייטער רעדט מען זאכן וואס זענען נוהג ביי מענער, נוהג ביי פרויען. זעט זיך אויס ס'האט אויך שייכות מיט אשה נקנית, נישט קלאר ווי ס'קומט דא אריין בכלל. דארט רעדט מען וועגן מצות תלית בארץ. okay, איז די יעצט איז אזוי, אונזער משנה רעדט פון צוויי צוויי זאכן. ערשטנס, ווען אונזער משנה גייט רעדן פון די חיובים וואס עלטערן האבן אויף זייערע קינדער. און נאכדעם איז basically די חיובים וואס מענטשן האבן בינם לבין עצמם אויך. כל מצוות הבן על האב, אלע מצוות וואס, אלע מצוות פון א זון וואס ליגט אויף זיין טאטע, איז אנשים חייבים ונשים פטורות. basically דער טאטע איז מער ווייניגער דער וואס איז אין טשארדזש פון רוב פון די חינוך, פון מצוות. נישט חינוך גראדע, חינוך איז נישט מדויק. די נקודה איז נישט חינוך, די נקודה איז מצוות, ניין, די מצוות כצורתו. נישט חינוך, חינוך מיינט אז ער דארף אנטון פאר מיין זון ציצית כדי ווען ער ווערט עלטער זאל ער דארפן טראגן ציצית. ער טאר וויסן וויאזוי מען טראגט ציצית, דא רעדט מען נישט פון דעם. דא רעדט מען פון מצוות וואס די חיוב, די קיום פון די מצוה איז יעצט. למשל, למשל ברית מילה, פדיון הבן, און אזוי ווייטער. וואס איז נישט חינוך, יא? בעצם איז אנדערש ווי חינוך. חינוך קען זיין אז מאמע איז פונקט אזוי מחיוב, איך ווייס נישט. אונזער משנה רעדט נישט דערפון. אבער אונז רעדן מיר פון די מצוות וואס א טאטע דארף מקיים זיין אויף זיין זון, כל מצוות אלע, כל מצוות הבן על האב. איז די זאכן איז אנשים חייבים ונשים פטורות. וכל מצוות האב על הבן, און אלע מצוות וואס א קינד דארף טון פון זיין טאטע, איז אחד אנשים ואחד נשים חייבים. basically א יונגל און א מיידל דארפן פונקט אזוי מקיים זיין כיבוד אב ואם. כל מצוות שהזמן גרמא, יעדע מצוה, יעדע מצוות עשה וואס די זמן איז גורם פאר די פאר די חיוב פון די מצוה, דהיינו, יעצט בעצם ביסטו נישט מחיוב אין עסן מצה, ס'קומט א צייט, די צייט טוישט זיך, וועסטו דעמאלטס זיין מחיוב אין מצה. איז דעמאלט איז אזעלכע מצוות זענען פרויען נישט מחיוב, פרויען זענען נאר מחיוב אין מצוות וואס זענען נוהג אייביג, basically יעדן טאג, די שאלה איז פארוואס, פארוואס זאל זיין א חילוק אין דעם? סיי דא לימודים און סיי איז דא געוויסע טעמים אין די ראשונים פארוואס זאל זיין א חילוק און מ'וועט זען ווען מ'קומט אן די גמרא וואס רעדט דערפון און אפשר איז מער discussed איז די א פרוי איז מחיוב אזוי סיי אין א מצות לא תעשה אלע מצות לא תעשה איז יעדער איז אלע אידן מחיוב צו אינאיינעם און מצות עשה וואס איז נוהג אייביג יעצט איז דא א גרויסע שאלה איז געוויסע זאכן און למשל תפילה, קרישמע איז זיכער א מצוה שהזמן גרמא, ווייל דו האסט א מצוות עשה פון, כ'האב נישט קיין מורא, קיינער קוקט נישט די ווידיאו, האסט געהאפט איינער קוקט די ווידיאו. נאכנישט. איז מיר יעצט אנהויבן די משנה, איז די די צווייטע הלכה אין די משנה איז אז כל מצוות שהזמן גרמא, יעדע מצוות עשה וואס די זמן איז גורם פאר די חיוב פון די מצוה, איז אזוי ווי זיצן אין סוכה, שאקלען לולב און הערן שופר, זענען פרויען פטור. כל מצוות שהזמן גרמא, אנשים חייבים ונשים פטורות, כל מצוות עשה שלא הזמן גרמא, סתם א מצוות עשה וואס איז נוהג אייביג וואס איז שלא הזמן גרמא, די זמן איז נישט גורם פאר די מצוה, אחד האנשים ואחד הנשים חייבים. יעדער מחיוב, כל מצוות איז לא תעשה, יעדער לא תעשה, בין הזמן גרמא בין שלא הזמן גרמא, סיי עשה חמץ, וואס בעצם א מצוה איז לא תעשה שהזמן גרמא, איז א פרוי אויך מחיוב, א פרוי טאר אויך נישט עסן קיין חמץ, און אחד האנשים ואחד הנשים חייבים, חוץ מבל תקיף ובל תשחית, דאס איז פארשטענדליך, בל תקיף ובל תשחית איז פאות אין די בארד אז מען טאר נישט שניידן די פאות אין די בארד, דאס מיינט בעצם אז א פרוי איז פטור פון די לאו ווען זי גיבט איינעם אנדערש א haircut אויך, איז דער מענטש אליין האט די לאו. ער טאר איר נישט לאזן, אבער די לאו פון אפטשאפן ווען basically ווען ווען איינער טשאפט אפ יענעמס פאות זענען זיי ביידע עובר א לאו, סיי די מענטש וואס שניידט די פאות און סיי דאס באקומט די haircut, ביידע זענען עובר די לאו, אבער ווען א פרוי געבט איינעם haircut איז זי נישט עובר די לאו אין דעם, בל תטמא למתים איז א בת כהן איז נישט מחיוב, א בת כהן מעג זיך מטמא זיין למתים. פיין, לאמיר צוגיין צו די ערשטע הלכה אין די משנה. מאי כל מצוות הבן על האב? דף כ"ט עמוד א', גלייך נאך די משנה. אין די ערשטע הלכה איז געשטאנען אין די משנה אז אלע מצוות פון א זון אויף זיין טאטע. און וואס מיינט דאס? אילימא כל מצוה דמחייב ברא למיעבד לאבא, אז יעדע זאך וואס די זון איז מחיוב צו טון פאר זיין טאטע, דהיינו כיבוד אב ואם. איז נשים פטורות? קען דאך נישט זיין, והתניא, ס'שטייט איש אמו ואביו תיראו, איז לכאורה דארף שטיין איש אמו ואביו תירא, אז א זון דארף מורא האבן פון זיין טאטע און זיין מאמע, תיראו, פארשטייט די גמרא אז ס'גייט ארויף אויף די איש, ס'גייט נישט ארויף אויף איש אמו ואביו, ווייל תיראו, די מאמע טאטע מאמע דארפן נישט מורא האבן, so די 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 לשון רבים גייט ארויף אויף די איש, די איש איז דאך איין מענטש, וואס שטייט לשון רבים? איש אין אלא אשה, איש אין אלא אשה, אשה מנין? כשאומר איש אמו ואביו תיראו הרי כשניים, איז דא צוויי. ממילא זעה איך פון דעם אז א מיידל איז אויך מחויב אין כיבוד אב ואם, איז אויב אזוי וואס מיינט כל מצוות האב על הבן, כל מצוות הבן על האב, אמר רבי יהודה הכי קאמר, כל מצוות הבן, אלע מצוות פון די זון המוטלות על האב, וואס ליגט בעצם אויף די טאטע, וואס די חיוב פון די טאטע לעשות לבנו, איז דאס אז נישט מחויב נשים פטורות, תנינא דא, אזוי ווי די ברייתא איז מסביר, תנו רבנן, האב חייב בבנו למולו, לפדותו, דארף מל'ן, ער דארף מאכן פדיון הבן, ללמדו תורה דארף מען לערנען תורה מיט אים, להשיאו אשה דארף מען חתונה מאכן, און ללמדו אומנות, און ער דארף, ער דארף אים אויסלערנען א ביזנעס, א פאך, נישט א ביזנעס, דארף אים אויסלערנען א אומנות. ויש אומרים אויף די שיטה, ביי מים קען זיין אז דארף מען אריינווארפן אין וואסער אויך, ער זאל זיך אויסלערנען צו שווימען, וואס דאס איז אויך א געוויסע, ס'איז א זאך וואס מען לערנט זיך אויס פון אלס קינד, און ס'איז מען דארף דאס וויסן, רבי יהודה אומר כל שאינו מלמד את בנו אומנות מלמדו ליסטות, איינער וואס לערנט נישט אויס זיין זון א פאך, מלמדו ליסטות, לערנט ער אים אויס צו גנב'נען. זאגט מיר, ליסטות סלקא דעתך, אלא כאילו מלמדו ליסטות. נישט כאילו, ממש האט אים אויסגעלערנט צו גנב'נען, איז כאילו ער לערנט אים אויס צו גנב'נען. און איך מיין ס'איז א גרויסע חילוק צווישן אומנות און ביזנעס אין דעם. אומנות, אומנות מיינט א פאך. א מענטש, א מענטש זאל האבן א פאך אין די האנט. א מענטש האט א פאך אין די האנט, קען זיך אייביג אן עצה געבן. א shoemaker, אן electrician, איז א plumber, איז א זאך וואס ער קען בעצם טון. ער קען גיין טרעפן ארבעט. יא, א האבן א degree. אמאל איז געווען מער אומנות ווי ביזנעס. וואס? אמאל איז אומנות געווען מער. אמאל האט מען אויך געטון ביזנעס, אמאל האט מען אויך געטון אסאך, איך פארשטיי די גמרא, ס'איז איינער וואס איינער וואס האט א פאך איז פארקערט, איך מיין אין א געוויסע sense אז דאס מיינט ליסטות. איינער וואס לערנט נישט אויס זיין זון א פאך, וועט ווערן א ביזנעסמאן, דאס איז א געוויסע יא. פיין, דארף מעורר זיין. זאגט די גמרא ווייטער, למ איז יעצט basically אונז האבן געטראפן א ברייתא וואס איז מסביר אונזער משנה, און יעצט גייען מיר אדורך גיין די ברייתא פון אלע מצוות וואס א טאטע האט אויף וואס א טאטע דארף מקיים זיין מיט זיין זון, און מיר זעהן ווי מען ווייסט אז די מאמע דארף נישט, און יא, למולו, ווי ווייס איך אז די טאטע דארף מל'ן, דכתיב וימל אברהם את יצחק בנו, זעה איך אז אברהם האט געמל'ט יצחק, והיכא דלא מעלי אבוה מיחייב בי דינא דלא מעלי, ווי ווייס איך איז אז ווען ווען די טאטע איז נישט געמל'עט דארף בית דין, דהיינו די כלל ישראל, די קהילה, די קהילה דארף מל'ן די זון, דכתיב ימול לכם כל זכר, לכם, אונז דארף מיר דאגה'נען אז יעדע זכר זאל זיין געמל'עט, והיכא דלא מעלי בי דינא, אויב בית דין האט נישט געמל'עט, מיחייב איהו למימל נפשיה, דארף ער זיך אליין מל'ן ווען ער ווערט עלטער, דכתיב וערל זכר אשר לא ימול בשר ערלתו ונכרתה, אז א זכר וואס איז א ערל דארף אויב ער וועט זיך נישט אליין מל'ן דעמאלטס איז דא א חיוב כרת, דאס איז די איינציגסטע חיוב כרת. דאס אין קרבן פסח איז די איינציגסטע מאל ס'איז דא אין די תורה, כרת basically מיינט אז ביסט נישט קיין part פון די club, דאס איז חוץ פון דעם אוודאי ס'מיינט אפשר ער גייט שטארבן יונג און האט נישט קיין חלק לעולם הבא מיט אלע spooky זאכן פון כרת, אבער כרת מיינט אין א אין א basic sense אז אז ער האט ארויסגעטשעקט, איז דעם איז בעצם איינער טוט א לא תעשה איז אמאל איז עס א עונש טאקע ווי א לא תעשה, אז ס'איז דא א לא תעשה פון. זיין א בועל נידה, א בועל נידה איז א כרת, דארט איז א עונש, אז אז ס'איז געוויסע, ס'איז א עונש אז אז האסט עובר געווען אויף די תורה, אויף א זאך וואס איז אזוי ערנסט, א לא תעשה קען מען זען ווי ערנסט די לא תעשה איז based אויף די עונש, שטייט אין די משנה אין אבות אז מ'דארף נזהר זיין אלע מצוות שאין אתה יודע מתן שכרה של מצוות, אבער א לא תעשה ווייס איך יא. meaning מ'קען מעסטן א לא תעשה ווי הארב ס'איז based אויף די עונש. ס'איז דא חילול שבת, ס'איז דא עבודה זרה, ס'איז דא כריתות, און נאכדעם איז דא סתם א לא תעשה. בסדר, מ'דארף היטן אלע מצוות, אבער ס'איז א עשה, נישטא קיין סיסטעם, דו ווייסט דאך נישט, יא, דאס איז די, דאס מיינט יענע זאך. איך ווייס נישט ווי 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 הארב יעדע עשה איז. ס'דא צוויי עשות וואס איך ווייס יא. דאס איז קרבן פסח און און ברית מילה. די צוויי זאכן איינער וואס טוט נישט איז איז basically ער נעמט נישט קיין חלק פון ער נעמט נישט קיין חלק אין כלל ישראל. על כל פנים דאס איז א מצוה וואס א איד דארף האבן אויף זיך. פיין. אי מנלן דלא מיחייבא, ווי ווייס איך אז די מאמע איז נישט מחיוב צו מל'ן? דכתיב כאשר צוה אותו אלהים, אותו ולא אותה. אשכון מיד, זעה איך אז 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 די מצוה פון מילה אז אברהם דארף מל'ן און אז שרה דארף נישט, זעה איך אז ס'איז מיד לדורות מנלן. תנא דבי רבי ישמעאל כל מקום שנאמר צו. ווען שטייט צו אינו אלא זירוז מיד ולדורות. איך זע אז די לשון צו שטייט סיי ביי א זאך וואס איז מיד, אזוי ווי צו איז יהושע ויחזקאל ואמצעי אז דאס רעדט פון יהושע אליין, און איך זע לדורות דכתיב מן היום אשר ציוה ה' והלאה לדורותיכם, זע איך אז די ענין פון ווען די תורה באנוצט זיך מיט די לשון מיינט עס סיי יעצט און סיי אויף שפעטער, און וועגן דעם ווען שטייט כאשר ציוה אותו אלהים איז די ציוה רעדט סיי פון אברהם און שרה און סיי און סיי אויף אלע דורות ווייטער. אז וואס? האט מען געזען דערווייל אז מילא די טאטע איז מחיוב, בית דין איז מחיוב, די מענטש אליין איז מחיוב, אבער די מאמע איז נישט מחיוב צו מל'ן איר קינד. okay. לפדותו מנלן. ווי ווייס איך אז די טאטע דארף מאכן א פדיון הבן? דכתיב כל בכור בניך תפדה. אפענע פסוק. והיכא דלא פרקיה אבוה, אויב די אבי, אויב די טאטע האט נישט פודה געווען זיין זון, מיחייב למפרקיה, דארף ער זיך אליין אויסלייזן, דכתיב פדה תפדה, אז זאלסט דיך אליין אויסלייזן. תפדה תפדה דארף דא מסתם שטיין. ניין, וואס שטייט דא? שטייט די פסוק ט, ח ט, פתח אמר תפדה ושם לא תפדה, תפדה, ניין שטייט נישט פדה, ס'איז, אה יא, אך פדה תפדה, יא. איז אז ער דארף זיך ער דארף זיך אליין אויסלייזן. ואי מנלן דלא מיפקדא, ווי ווייס איך די מאמע דארף נישט אויסלייזן איר זון, זי האט נישט די מצוה, דכתיב תפדה תפדה. כל שמצווה לפדות את עצמו, מצווה לפדות את אחרים. כל שאינו מצווה לפדות את עצמו, אינו מצווה לפדות את אחרים. אז עס שטייט תפדה איז זיך אויסלייזן, תפדה תפדה, אז אז נאר דער וואס איינער אנדערש דארף אויסלייזן, איז מחיוב אויסצולייזן א צווייטן, אבער איינער וואס איינער אנדערש איז נישט מחיוב אויסלייזן, למשל א מיידל, און די גמרא גייט פרעגן וויאזוי ווייס איך דאס, דאס איז א אפענע פסוק בנך בנתך basically די לימוד גייט אזוי, יעדער וואס איינער דארף אויסלייזן, דארף זיך אויסלייזן, יעדער וואס איינער דארף אויסלייזן, דארף זיך אויסלייזן, יעדער וואס איינער אנדערש דארף אויסלייזן, אויב יענער האט עס נישט געטון דארף זיך אליינס אויסלייזן, און נאר איינער וואס קען זיך אויסלייזן, קען אויסלייזן א צווייטן. so לאמיר זען די לימוד. אפשר נישט, אבער לאמיר זען. איז אזוי. והיכא דלא פרקיה אבוה מיחייב איהו למפרק נפשיה, לכאורה איז דא דא א גירסא, יא, זייער גוט. איז דכתיב פדה תפדה. פיין. אי מנלן דלא מיפקדא, ווי ווייס איך אז זי דארף נישט אויסלייזן איר זון? דכתיב תפדה תפדה. כל שמצווה לפדות, כל שמצווה לפדות את עצמו, איינער וואס דארף זיך אליין אויסלייזן, לייזט אויס א צווייטן. איינער וואס לייזט נישט אויס, איינער וואס זאל זיך איינעם, ואי מנלן דלא מיחייבא למפרק נפשיה, ווי ווייס איך אז זי דארף זיך אליין אויסלייזן, דכתיב תפדה תפדה, איך קען לערנען די לימוד פארקערט, אז איינער וואס איינער אנדערש דארף אויסלייזן, דארף זיך אויסלייזן, איינער וואס איינער אנדערש דארף נישט אויסלייזן, דארף זיך אויך נישט אויסלייזן. ווי ווייס איך מנין שאין אחרים מצווין לפדות, דכתיב כל בכור בניך ובני בנותיך, זייער גוט. איז די רגע איך ווייס אז זי דארף זיך נישט אויסלייזן, דארף אן אנדערע איר נישט אויסלייזן. אויב א אנדערע דארף, ניין פארקערט, די רגע איך ווייס אז איינער אנדערש דארף איר נישט אויסלייזן, די רגע איך ווייס אז איינער אנדערש דארף איר נישט אויסלייזן, meaning די טאטע דארף איר נישט אויסלייזן, שטייט בניך ובני בנותיך, פיין, יעצט די טאטע דארף איר נישט אויסלייזן דארף זי זיך נישט אויסלייזן, אויב זי דארף נישט זיך זיך זי אויב זי איז נישט אין די ענין פון זיך אליינס אויסלייזן האט זי נישט די power אויסלייזן א צווייטן, און ווייל זי נישט אויס א צווייטן, זייער גוט, דאס איז די, אונז גיימער לערנען די זעלבע פראסעס נאכאמאל באלד, so נאך כאפן ווי ס'ארבעט. תנו רבנן. וואס געשעט אויב ער האט נאר גענוג געלט פאר איינער, און ער ער דארף זיך אויסלייזן און דארף אויסלייזן האט סיי ער און האט אויך א בכור, איז ווער קומט קודם, הוא לפדות או בנו לפדות, הוא קודם לבנו ער קומט קודם, רבי יהודה אומר, בנו קודמו, די זון קומט קודם, פארוואס? שזה מצוותו על אביו וזה מצוות בנו עליו, ווייל בעצם דיין פדיון הבן איז געווען דיין טאטע'ס חיוב, יעצט אין הכי נמי technically דארפסטו עס טון, אבער די עצם מצוה איז דיין טאטע'ס מצוה, און דף כ"ט עמוד א' אונטן. און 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 דיין זוהן'ס מצוה איז דיין מצוה, און ממילא דו דארפסט טון דיין מצוה ווייל דאס איז דיין זוהן. און וואס איז מיט דיך אליין? ווען האסט האבן געלט זאלסט דיך אויסלייזן, אדער גיי צו דיין טאטע זאל דיך אויסלייזן. ווער טראכט דערפון? ווען בעצם expire ט די פדיון הבן פון די טאטע? בעצם לכאורה א גאנץ, כ'ווייס נישט, איך guess, אבער א גאנץ לעבן בעצם איז איינער איז א טאטע מחיוב אויסצולייזן זיין זוהן. קען זיין, כ'ווייס נישט. ס'דא עפעס א שיטה אז בעצם, יא, אז א technical זאך. בעצם אוודאי די מצוה איז א מענטש זאל זיך אליינס אויסלייזן. נאר איז א קליין קינד און דאס. קיצור, לויט דעם לכאורה איז ער קודם. so כ'ווייס נישט. פיין. על כל פנים איז א מחלוקת רבי יהודה און די רבנן, וואס איז אויב איינער האט נאר פינף סלעים, ווער זאל מען אויסלייזן? אמר רבי יהודה, אמר רבי ירמיה, ניין. הכל מודים, כל היכא דליכא לחמש סלעים הוא קודם לבנו. בר מצוה דגופיה עדיף. ס'איז זיכער אויב ס'איז נאר דא פינף סלעים אינדערהיים איז זיכער ער קומט קודם ווייל אזוי ווי די airplane יא ערשט זאל מען ארויפלייגן די אקסידזשען אויף זיך נאכדעם אויף די קינדער. גראדע ס'מאכט אסאך sense. איך האב געזען פארוואס איך האב עס אמאל געגוגלט. ס'איז נישט selfish. ס'איז ווייל אויב מענטשן האבן נישט קיין אקסידזשען איז ווערן זיי dizzy און ממילא עס איז שוין נישט קענען ביידע שטארבן. קיצור. סתם א לימוד אין לעבן אויך. על כל פנים איז מצוה דגופיה עדיף. ערשט ערשט נעם care פון זיך אליינס. כי פליגי היכא דאיכא חמש משועבדים וחמש בני חורין. אויב אה ס'ארבעט אזוי אויב ס'דא פינף פינף דאלער אינדערהיים בני חורין און נאכדעם איז דא פינף וואס זענען משועבד ס'דא פינף וואס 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 ער האט למשל א קרקע וואס איז ווערט פינף סלעים און די קרקע האט ער פארקויפט so אויב די קרקע האט ער נישט פארקויפט איז האט ער צען סלעים איז איין קרקע געט ער פאר די כהן און די פינף דאלער cash געט ער פאר די כהן און finish. אבער די קרקע האט ער שוין פארקויפט פאר א צווייטן, יעצט ער קען נישט, איז די שאלה איז אזוי, אונז ווייסט מען אז איך האב געבארגט געלט, איך האב איך האב איך own א איך own איך own א קרקע, און איך האב געבארגט געלט, אונז האבן שוין געשמועסט אפאר מאל דערפון אז automatically ווערט די הויז collateral פאר די חוב, יא automatically, יעצט איך האב עס פארקויפט, קען דער בעל חוב גיין צו יענע הויז, אויב, again, אויב איך האב עס פארקויפט נאכדעם וואס איך האב געבארגט געלט, אויב איך, ער קען נישט צוריק גיין צו פריערדיגע זאכן, אויב האט ער עס פארקויפט אויב איך האב עס פארקויפט נאכדעם וואס איך האב געבארגט געלט קען ער גיין נעמען די הויז פון יענעם. די שאלה איז אזוי, דאס איז די situation. ער האט פינף דאלער אינדערהיים אויפן טיש. ער האט אויכעט פינף דאלער אין א פעלד. יעצט די שאלה איז אזוי, מלוה כתובה בתורה כתובה בשטר דמי אדער נישט? דאס איז די תורה, א חוב וואס די תורה האט מיך געגעבן איז כאילו א חוב וואס איך האב מיט א צווייטן? אויב יא, איז דער חוב פון פדיון הבן, וואס איז א חוב וואס די תורה האט מיך ארויפגעלייגט, איז א אלטע חוב, און דער חוב איז עלטער פון דאס וואס איך האב געהאט די די, איז די כהן קען גיין פאר מיין חוב, אפשר די זון נישט ווייל די זון איז געבוירן נאכדעם איך האב עס פארקויפט, אבער פאר מיין חוב קען די תורה גיין אוועק נעמען די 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 פינף סלעים. דאס איז די שאלה. אויב איך קוק אן די, וואס איז די שאלה? די שאלה איז אויב איך קוק אן די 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 חיוב וואס די תורה האט מיך געגעבן אויסצולייזן מיין קינד כאילו ס'שטייט אין א שטר. דאס איז די שאלה. איז אזוי, היכא דאיכא חמש משועבדים וחמש בני חורין, רבי יהודה סבר מלוה דכתיבה בתורה כתיבה בשטר דמיא, איז אזוי, איז ביי איז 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 אויב אזוי איז בהני חמש דער וואס האלט אינדערהיים פריק לבריה לייזט אויס זיין זון ואזיל כהן, וטריף ליה לחמש משועבדים לדידיה און דער כהן נעמט די פינף משועבדים פאר זיין זון ווייל ס'איז כאילו איז א מלוה כתיבה בשטר, דער כהן קומט מיט וועלכע שטר, מ'פרעגט אים ווי דיין שטר נעמט ער ארויס ספר תורה און ער עפנט אויף צו פרשת בא און ער זאגט דא דא מיין שטר. און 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 ער קען אויסלייזן און און דאס איז די שטיין וועגן דעם קען ער ארויסנעמען פון די משועבדים. רבנן סברי ניין, מלוה דכתיבה באורייתא לאו כתיבה בשטר דמיא. וויל כמצוה דגופיה עדיף. ניין ס'ארבעט נישט אזוי. ס'דא א סיבה פארוואס א מלוה כתיבה בשטר קען מוציא זיין פאר די קירכע. דאס איז ווייל יעדער איינער ווייסט צו דו האסט א חוב. בקיצור, ס'דא א גאנצע סיסטעם מען טוט מען מאכט א title פאר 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 א title insurance א search פאר דעם און דאס איז נישט דא אין די תורה. איך ווייס נישט די טאטע נארמאל לכאורה האט ער זיך יא אויסגעלייגט. ס'דא געוויסע טעמים פאר דעם, אבער ממילא קען מען נישט ארויסנעמען פון די קרקע, ס'איז נאר דא פינף, דארפסטו זיך אליין אויסלייזן, און די זון וועט האבן געלט וועט ער זיך אליינס אויסלייזן שפעטער. תנו רבנן, לפדות את בנו ולעלות לרגל. ער האט צוויי מצוות, ער דארף אדער אויסלייזן זיין זון אדער עולה רגל זיין. איז פודה את בנו ואחר כך עולה לרגל, דארף ער ערשט זיך אליינס אויסלייזן און נאכדעם, אויב ס'איז דא איבעריגע געלט קען ער גיין עולה רגל זיין. רבי יהודה, וואס? נישט זון, בנו. כ'הער נישט. נישט זון, נאר בנו. אה, בנו, okay. רבי יהודה אומר, עולה לרגל ואחר כך פודה את בנו. ערשט זאל ער עולה רגל זיין און נאכדעם וועט ער זיך דאגה'נען וועגן די פדיון הבן א וואך שפעטער, שזו מצוה עוברת וזו מצוה שאינה עוברת. ס'ברענט דיך נישט יעצט די פדיון הבן, פדיון הבן קענסט מאכן א וואך. יעצט האסטו א מצוה פון עולה לרגל, האסט געלט גיי. איי וואס איז דאן מיט פדיון הבן? מיין זון לויפט נישט אוועק, כהן לויפט נישט אוועק, כ'וועל מאכן געלט אין א חודש, כ'וועל דעמאלטס אויסלייזן. אמר רבי בשלמא לרבי יהודה דקא מטעמא, רבי יהודה זאגט דאך א טעם פארוואס, די רבנן מאי טעמייהו, פארוואס זאגן, די רבנן זאגן דאך נישט א טעם פארוואס זיי האלטן אז פדיון הבן איז קודם, וואס איז פשט אין די רבנן אז זיי זאגן פדיון הבן איז קודם לעלי' לרגל? זאגט די גמרא דאמר קרא כל בכור בניך תפדה ולא יראו פני ריקם, עס שטייט ערשט כל בכור בניך תפדה און נאכדעם ולא יראו פני ריקם, ולא יראו פני ריקם גייט ארויף אויף פדיון הבן, אויף עלי' לרגל, איז ממילא ערשט זאלסטו מקיים זיין, זעסטו די חשיבות אין די תורה, די וועג ווי די תורה זאגט דיך איז אז ערשט דארפסטו דאס טון נאכדעם זאלסטו יענץ טון. פיין. מנין תנו רבנן מנין שהיו לו חמש בנים מחמש נשים. האט פינף בכורים פון פינף ווייבער. ווי ווייס איך שחייב לפדות את כולם נישט נאר די עלטסטע. תלמוד לומר כל בכור בניך תפדה. אז אלע אז אלע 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 דיינע בכורות דארפסטו אויסלייזן. יא די בכור פון יעדע מאמע. זאגט די גמרא פשיטא. פודה רחם תלה רחמנא. ס'איז די תורה זאגט אז קדש לי כל בכור פודה רחם בני ישראל. איז באדם, יא? איז יעדער אדם בכור פון פטר רחם, פטר רחם מיינט דער וואס איז די ערשטע ארויסגעקומען פון די רחם, פון די womb, איז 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 יענער דארף מען איז דעם דארף מען אויסלייזן, איז אפענע פסוק. איז ווי ווייס איז איז וואס דארפסטו מיך געבן א כל בכור בניך? זאגט ער ניין, איך וואלט געוואלט מיינען נייער בכור בכור מנחלה, מען זאל ארויסלערנען בכור פון נחלה וואס דארט מה להלן ראשית עוניו כראשית עונו, דארט די דין פון פי שניים איז נאר ביי די עלטסטע זון, ס'איז נישט די עלטסטע זון פון יעדע מאמע, ס'איז די עלטסטע זון. פארקערט, ס'איז דווקא נישט די עלטסטע זון פון יעדע מאמע, כי בכור בן עתניאל, פארקערט, די פסוק זאגט אז דו האסט צוויי בכורים, און זענען ביידע בכורים יעדער פאר א מאמע, וואלט איך געוואלט מיינען אז זאל זיין אזוי דא אויך איז די הלכה אז ס'איז נאר די עלטסטע ממש, אבער דאן כל בכור בניך, יעדע בכור וואס דו האסט ניין, איז דארף מען אויסלייזן. ללמדו תורה, ווי ווייס איך א טאטע מחיוב אויסלערנען וואס א זון תורה, דכתיב ולמדתם אותם את בניכם, אז דו זאלסט אויסלערנען די תורה פאר דיינע קינדער, לדבר בה. פיין, והיכא דלא אגמריה אבוה, מיחייב איהו לימק מנפשיה. איז אויב די טאטע האט אים נישט אויסגעלערנט, דארף ער זיך אליין אויסלערנען, דכתיב ולמדתם, איז דא אנדערע פסוק, ולמדתם, ולמדתם אותם, נו ווי דער פסוק? ולמדתם, ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. וואס דאס רעדט, ס'איז נישט לימדתם, ס'איז למדתם. ס'איז נישט אויסלערנען פאר אנדערע, ס'איז לערנען פאר זיך. דאס איז די חיוב וואס איך זע א מענטש האט זיך אליינס אויסצולערנען די תורה. okay. איז איהי מנלן דלא מיחייבא, ווי ווייס איך אז די מאמע איז נישט מחיוב? זיי גייען גיין מיט די זעלבע סיסטעם. אז איך לערן אזוי, אז איינער וואס איז איינער וואס איז אנדערע זענען מחיוב אויסצולערנען, דארף אויסלערנען פאר א צווייטן. איינער וואס אנדערע זענען נישט מחיוב אויסלערנען, דארף נישט אויסלערנען פאר א צווייטן. ווי ווייס איך אז מ'איז נישט מחיוב? שטייט בניכם ולא בנותיכם. ווי ווייס און איינמאל איך ווייס אז מ'איז נישט מחיוב אויסצולערנען, דארף ער זיך נישט אליינס אויסלערנען, אויב דארף זיך נישט אליינס אויסלערנען דארף נישט קיינער אויסלערנען. איז אזוי, והיכא דאגמר האבן מיר שוין געזען, אי מנלן דלא מיחייבא דכתיב ולמדתם ולמדתם, ולמדתם מיינט אויסלערנען פאר א צווייטן, ולמדתם מיינט אויסלערנען פאר זיך, דרש'ן איך אזוי, כל שמצווה ללמוד, איינער וואס דארף לערנען פאר זיך, מצווה ללמד, דארף אויסלערנען פאר א צווייטן, וואס אינו מצווה ללמוד, אינו מצווה ללמד, איינער וואס דארף אויסלערנען פאר זיך, basically כדי צו קענען אויסלערנען דארפסטו קענען לערנען אליין. יא, קיינער קען דאך נישט לערנען פאר ער קען, קיינער קען נישט אויסלערנען פאר ער לערנט אליין. און ממילא דארפסטו ערשט קענען לערנען. איז אויב דו דארפסט ערשט קענען לערנען איז נישט סתם דו קענסט, איז אז דו האסט א ענין צו קענען, אז דו האסט א מצוה צו קענען. איז וועגן דעם דארף מען ערשט וויסן אז דו האסט א מצוה צו לערנען. איינער וואס האט נישט קיין מצוה צו לערנען דארף נישט אויסלערנען. איז ווי זאגן מיר אין הכי נמי, איז נארמאל ווי אי מנא דלא מחייב למען נפשו. ווי ווייס איך אז זי דארף אליין נישט לערנען פאר זיך, דכתיב ולמדתם ולמדתם. ווייטער, אז איך קען לערנען אז אז איינער וואס מ'איז מחיוב אים צו אויסלערנען, דארף זיך אויסלערנען, כל שכן מצווה ללמדו, מצווה ללמד את ווי ווייס איך אזוי? ווייס איך אז איר דארף מען נישט אויסלערנען. אויב זי דארף מען נישט אויסלערנען, דארף זי נישט לערנען פאר זיך. אויב זי דארף נישט לערנען פאר זיך, קען זי נישט לערנען פאר אנדערע. ווייס איך אז פרויען דארפן נישט לערנען תורה, דארפן סיי דארפן נישט לערנען, און סיי מען דארף זיי נישט אויסלערנען, און סיי זאלן נישט לערנען פאר א צווייטן. וועגן דעם פשוט פשט לכאורה פארוואס מען געבט נישט פאר א פרוי קיין עליה. זייער פרוי, מענטשן זענען זייער ברוגז אויף דעם פארוואס פרויען באקומען נישט קיין עליה, איז בעצם זיי קענען, שטייט אין די משנה אז זיי קענען בעצם עיקר הדין, זיי קענען טאקע, אבער עס קומט נישט אריין. לערנען תורה אין די purest form פון קריאת התורה, די function פון קריאת התורה איז אז יעדע איד זאל לערנען תורה. דער וואס ליינט קריאת התורה איז דער וואס לערנט אויס וואס פארלוירן. איז היינט, אלץ האט פארלוירן די original ציור, איז ווען מ'איז א בעל קורא, ס'איז נישט מענטשן באזונדער, ס'איז נישטא קיין תרגום, ס'איז זייער אנדערש ווי די original ציור פון קריאת התורה. אבער דאס at the root פון דעם, לכאורה דאס איז די טעם. ביסט נישט מחיוב צו דעם, ווי קומסטו דא אריין אין בית מדרש בכלל? יעצט, ס'איז דא זאכן, אשכנזים למשל זענען, אשכנזים זענען גאנץ, האלט ביי פרויען קען מאכן ברכת התורה. ווייל פרויען זענען יא מחיוב געוויסע זאכן צו לערנען, ס'איז בעצם א גרויסע חידוש צו זאגן, די גמרא זאגט זיי נישט מחיוב צו לערנען, אבער אונז זאגן מיר ניין, עס דארף לא תעשה דארפן זיי דאך קענען, ממילא דארפן זיי קענען הלכות שבת, דאס איז א חידוש, למעשה איז אשכנזישע type פון חידוש, אשכנזים זענען אונז גיימיר זען מארגן, אלע ס'איז מארגן די טאג שפעטער, אלע מצוות די טאג שפעטער, אלע מצוות שהזמן גרמא וואס די פרויען זענען פטור. בעצם זענען זיי, די פרויען האבן נישט קיין שייכות מעיקר הדין, רמב"ם'דיג, האבן זיי נישט קיין שייכות מיט תקיעת שופר, מיט סוכה, מיט אלע זאכן, זיי זענען בכלל נישט אין די נושא. און די אשכנזים זענען געקומען און זאגן ניין, די פרויען ווילן אויך. און זענען געקומען די ראשונים און זאגן בסדר, קען מאכן א ברכה. די רבינו תם זאגט זאל זיי מאכן א ברכה. חידוש עצום, נישט קשור מיט מצוות, חידוש מצוות, הייבט זיך נישט אן. רש"י'ס טעכטער זענען געגאנגען מיט תפילין, right? קיינער ווייסט נישט, אבער איז דא וואס זאגן אזוי. אז רש"י'ס טעכטער? ווי שטייט דאס? קען זיין. איז נאכאמאל, יעדע זאך ווענדט זיך בעצם, יעדע זאך, מ'דארף געבן א שמועס פון דעם אמאל, איך האלט נישט אז פעמיניזם איז אפגעפרעגטע זאך, אבער די שאלה איז יעדע מאל דארף מען זיין זייער זייער honest פון ווי זאכן קומען, וועגן זאכן קענען קומען פון א פון א ריינע פלאץ, איז דא פרויען וואס אזוי ווי אזוי ווי תוס' זאגט, די פרויען ווילן מקיים זיין די מצוה, קען זיי נישט ארויסשטויסן, מען דארף געבן פאר פרויען א גוטע ווייבער שול, אה, מיטשען, מיט רעדן דערפון, און א גוטע ווייבער שול, פרויען זאלן קענען קומען, פרויען דארפן נעמען א חלק אין דעם, ווי ווייט זיי ווילן, און און אויב ס'קומט פון א גוטע פלאץ קען מען זיי זאגן זיי קענען מאכן א ברכה אויך, ס'האט נישט קיין שום מצוה. די שאלה איז נאר ווי ס'קומט פון. יעצט again, אונז זעמיר אין די position צו זאגן ווי יעדע זאך קומט פון, אפשר נישט. אבער מ'דארף האבן כובד ראש פאר דעם, ס'איז נישט א. פיין. תנו רבנן, הוא ללמוד ובנו ללמוד. וואס איז די טאטע ביידע איז נאר דא געלט אויסצוהאלטן איינער פון זיי. ווער זאל גיין לערנען די טאטע אדער די זון? הוא ללמוד ובנו ללמוד איז הוא קודם לבנו. ווייטער, א מענטש דארף אייביג טון, ער דארף ערשט דאגה'נען פאר זיך. דו דארפסט קענען פאר זיך אליינס, דו האסט גענוג געלט פאר לערנען, זאל די זון גיין ארבעטן. אפילו א קליינע יונגל, יא, אפילו א יונגל קען נישט קאלעוויין, זאל ער גיין ארבעטן. רבי יהודה אומר, אם בנו זריז ממולח ותלמידים מסכם בידו, אויב די זון האט א בעסערע קאפ, ער פארשטייט בעסער, ער כאפט בעסער, האט מער potentials, זאל דאס זאל קומט די זון קודם, בנו קודמו. כי הא דרבי יעקב בריה דרב אחא בר יעקב, שדריה אבוה לקמיה דאביי. רבי אחא האט געשיקט זיין זון יעקב זאל גיין לערנען ביי אביי. אהיים געקומען האט אים פארהערט דער טאטע, טאטע געזען ס'איז צרות, האט געזאגט בסדר, דו בלייב אין די bakery איך גיי לערנען. און יא, און זעט מען פון דעם אז אפילו דא איז די reverse, יא, דא איז די טאטע דער וואס האט דאס, אבער דא זעסטו אז דער וואס basically האט מער potential זאל מען משקיע זיין אין אים, און און אויכעט ס'איז נישט סתם טרוקן אזוי, ס'איז ווייל אויכעט די טאטע איז אויך מקיים א מצוה מיט דעם, ס'איז נישט אז איינער האט איינער האט ווי הייסט עס אז איינער זעט יענעמ'ס זון למשל האט מער potential ווי מיין זון גיי איך גיין דאס איז נישט דא, ס'איז ווייל ווען דו צאלסט א tutor פאר דיין זון בעצם ביסטו אויך מקיים א מצוה, פון meaning דו האסט א מצוה ווייל דו מאכסט מזבח דיין במה, so ס'איז נישט ס'איז דא האסט צוויי מצוות די שאלה איז וועלכע קומט קודם. איז די שאלה איז וועלכע מצוה איז א חשוב'ערע מצוה? איז בעצם איז די מצוה די גופא איז אייביג א חשוב'ערע מצוה. אויב די זון וועט זיין א גרעסערע תלמיד חכם איז די זון'ס מצוה דיין גרעסערע מצוה. דאס איז די point. דא איז געווען פארקערט, דא איז ער געהאט מער געלט, דא איז ער געגאנגען לערנען. שדריה אבוה לקמיה דאביי כי אתא חזייה דלאו מחד שמעתתא, ער האט געזען ער קען נישט אזוי גוט. אמר ליה הדא אנא עדיפנא מינך איך בין בעסער, תיבעט. בלייב דא, דאיז לנו און איך וועל גיין. שמע אביי דקאתי, דא כוותיה, יענער איז געווען א גרויסער צדיק, יעדער האט געוואוסט רבי אחא בר יעקב איז א גרויסער צדיק, און זיי האבן געהאט א פראבלעם אין די שטאט, ס'איז געווען א פלאץ ווי ס'איז געווען דארט א מזיק, עפעס א deserted בית מדרש, ווי דארט איז געווען אז מ'האט נישט געקענט דארט גיין ביינאכט, ווייל יעדער וואס איז געגאנגען דארט ביינאכט איז נישט צוריק געקומען, איז געווען א מזיק דארט. האט ער געטראכט perfect, ס'קומט דא א צדיק אין שטאט, האט ער אויסגערופן קיינער זאל נישט ארייננעמען אינדערהיים, נישט ארייננעמען אינדערהיים, מ'דארף נישט שלאפן אין די חורבה, מ'דארף נישט שלאפן אין די חורבה, וועט ער קעיר נעמען, מ'דארף מ'דארף קעיר נעמען. איז אזוי געווען. שמע אביי דקאתי, האט אביי געהערט אז ער קומט. איז אזוי, הוה ההוא מזיק ברבנן דאביי, אין די בית מדרש פון אביי איז געווען א מזיק, דכי הוה עיילי בתרין אפילו ביממא, נארמאל א מזיק שאדט נאר פאר איין מענטש ביינאכט, דארט אפילו צוויי מענטשן בייטאג פלעגן ארויסקומען און עס איז נישט געטויגט, הוה מציקי, אמר להו, האט אביי אויסגערופן לליתיב ליה איניש אושפיזא, מ'זאל קיינער זאל נישט ארייננעמען אינדערהיים. פארוואס? ווייל אפשר איז מתרחש ניסא, אפשר האט געשען א נס, יעצט גיימיר gamble ען דא. איז אל בת בי ברבנן, ער איז געשלאפן דארט. אידמי ליה, יעצט וואס איז א חלום, האט ער געזען תנינא דשבעא רישותא. ער האט געזען א שלאנג פון זיבן קעפ. כל כריעא דכרע נתר חד רישא, יעדע מאל ער האט זיך געבוקט איז אראפגעפאלן איין קאפ. ער האט געדאווענט basically, ער האט געדאווענט, מיט דעם וואס ער האט געדאווענט האט ער געהארגעט די מזיק. אמר ליה למחר, האט ער געזאגט פאר אביי מארגן, יעצט פארשטיי איך שוין פארוואס קיינמאל נישט זאל ארייננעמען אינדערהיים, אי לא יתרחש ניסא ס'קומט, אבער זאלסט וויסן אז דו האסט מיך אריינגעלייגט אין danger, ווען נישט ס'געשעט א נס, האסטו מיך אריינגעלייגט און עס איז נישט קיין שיינע זאך וואס דו האסט געטון, ווייל ווער ווייסט וואס וואלט געקענט געשען. מהרש"א מסביר אז אביי איז געווען אזוי confident אין די צדקות פון רבי אחא בר יעקב אז ער האט נישט געהאט קיין צד וואס גייט געשאדט ווערן. די שאלה איז נאר געווען צו ער גייט הרג'נען דעם מזיק דורכן דאווענען, אדער צו ער גייט צו זיינע זכותים גייען אים ראטעווען. דאס איז געווען די שאלה. ער גייט זיכער ארויסקומען לעבעדיגערהייט. די שאלה איז צו ער וועט קענען ארויסהעלפן די מצב, וועט אים הרג'נען די דאווענען אדער נישט. ער האט געהאט טענות אויף אים, אבער נישטא אזא טענה אויף אביי אז ער האט אים אריינגעלייגט אין אזא position. ס'וואלט נישט געארבעט וואלט ער anyway גארנישט געקענט טון. תנו רבנן, ללמוד תורה ולישא אישה. וואס זאל מען טון? זאל מען חתונה האבן קודם, אדער זאל מען ארבעטן קודם? ילמד תורה ואחר כך ישא אישה. ערשט זאל ער לערנען נאכדעם זאל ער חתונה האבן. ואם אי אפשר ליה בלא אישה, מחשבות מיט זאכן, ישא אישה ואחר כך ילמוד תורה. זאל ער ערשט חתונה האבן. אבער בעצם, יא, אזוי ווי אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה נושא אישה ואחר כך ילמוד תורה. אה, פארקערט. ער זאגט, ניין, איין מינוט. וואס זאגט די גמרא? ללמוד תורה ולישא אישה ילמוד תורה ואחר כך ישא אישה. ערשט ערשט זאל מען לערנען. און רב יהודה זאגט פארקערט, ערשט זאל מען חתונה האבן. אמר רב יהודה אמר שמואל, וואס דאס איז א בבלי, יא שמואל וואוינט אין בבל, נושא אישה ואחר כך ילמוד תורה ערשט זאל מען חתונה האבן. רבי יוחנן אומר ניין, רחיים צוואר ויעסוק בתורה, ער האלט א רחיים, יא א מיל אויף זיין אויף זיין האלז, ער שלעפט א שווערע זאך, און ווי קען ווי קען מען לערנען אזוי? ניין, רבי יוחנן האלט אזוי ווי די תנו רבנן. בקיצור איז דא שמואל מיט רבי יוחנן א מחלוקת, זאגט די גמרא למה לי? דאס איז בבל, דאס איז ארץ ישראל, רבי יוחנן וואוינט אין ארץ ישראל, שמואל וואוינט אין בבל, איז אין בבל, רשי זאגט אזוי געוואלד אזא פשט, רשי זאגט אז די בבלים פלעגן נישט לערנען אינדערהיים, איז דא אסאך גמרות ווי מ'זעט זיי פלעגן אוועק גיין פאר לאנגע צייט אינדערהיים, אין ארץ ישראל פלעגט מען בלייבן אינדערהיים און לערנען, איז אזוי, אויב איז נישט אינדערהיים anyway וואס גייט דיך אן האב חתונה, לאז איר אינדערהיים, און זאל זי דאגה'נען, ווען איז נישט דיין דאגה, זאלסטו קענען לערנען רואיגערהייט. וואס איז די point פון חתונה האבן ווען דו ביסט שטארק? ווייל ער האט פת בסלו, ער וועט זען א נסיון, ער איז נישט נתפעל ווערן. אבער האב חתונה, זעט אויס זאל נישט האבן קיין קינדער anyway ווייל ער איז נישט אינדערהיים. איז זי האט care האבן פאר זיך אליינס. אזוי איז די שטייגער, נאכאמאל ס'איז cultural, אזוי טוט יעדער. פיין. יא. אין ארץ ישראל איז מען געבליבן אינדערהיים, איז ווען מ'איז געבליבן אינדערהיים איז איז וועגן דעם קען מען נישט לערנען, מ'קען נישט לערנען חתונה געהאט לערן לערן נאך ביסט חתונה. תוס' זאגט פונקט פארקערט, תוס' זאגט אז נישט קיין ס'איז נישט קיין ווערטשאפט דאס, דו האסט חתונה די dumpסט איר. זאגט תוס' ניין, די איז אזוי, אין ארץ ישראל וואס מ'זיצט אינדערהיים איז דא א value פון דעם, דו זיצט מיט די ווייב, לערנסט תורה בטהרה, נישט קיין מחשבות, זיי רואיג, און זי קען גיין ארבעטן אפשר אפילו, זיי זענען רייכער געווען אין ארץ ישראל, איז דאס אין בבל איז פארקערט, אין בבל קען מען נישט אזוי לערנען, איז ווייל ווייל לערנען, מען לערנט דאך נישט אינדערהיים, מען לערנט דאך נישט אינדערהיים, תוס' קוקט צו פארקערט, תוס' זאגט אז דו קענסט נישט איבערלאזן די ווייב, און וועגן דעם ער switch ט די הא לן והא להו, ס'איז נאך נישט אזוי געשמאק לויט תוס', ווייל רבי יוחנן פון ארץ ישראל זאגט פאר די בבלים וואס צו טון, און ס'איז נישט אזוי גלאט. זעהן די תוס' אין די זייט, די תוס' הזקן זאגט אז די חילוק איז די הא לן והא להו איז עס ווענדט זיך אין די מחשבות, זאגט ער, די בבלים מוזן חתונה האבן, ווייל זיי האבן שטארקע מחשבות, די חוץ לארץ די שטארקע נסיונות, זיי מוזן חתונה האבן, נאר זיי שנעל חתונה מאכן, ארץ ישראל זענען דערהויבענע מענטשן, זיי זיי קענען לערנען, זיי דארפן נישט חתונה האבן אזוי שנעל. פיין, דאס איז די דאס איז די בנוגע די סוגיא צו מ'זאל ערשט חתונה האבן אדער מ'זאל ערשט לערנען. משתבח ליה לרב חסדא, משתבח ליה רב חסדא לרב הונא, רב חסדא האט געשמועסט מיט רב הונא, האט אים געזאגט אז רב המנונא איז א אדם גדול. okay. אמר ליה, כשיבא לידך, הביאהו לידי. איז אזא אדם גדול, נעקסטע מאל דו זעסט אים, שיק אים אריבער צו מיר. כי אתא חזייה דלא פריס סידרא, זעט ער געגאנגען א הוילע קאפ. נישט געגאנגען גארנישט אויף, נישט געגאנגען קיין סידור אויפן קאפ. אמר ליה, ביסט אזא תלמיד חכם, מאי טעמא לא פריסת סידרא, פארוואס טראגסטו נישט עפעס אויפן קאפ? יא, בעצם א גאנצע סוגיא אן א ברכיים, אז בעצם דארף זיך, צו מ'דארף זיך צודעקן די קאפ אדער נישט, מ'דארף טראגן א קאפל, מ'דארף נישט טראגן א קאפל. די שאלה איז צו די סידור דא, דער וואס איז נישט געגאנגען א סידור איז געגאנגען בכלל צוגעדעקט די קאפ אדער נישט, פשטות נישט, נישטא קיין סיבה צו זאגן געגאנגען צוויי זאכן אויפן קאפ, אזוי ווי אונז גיימיר היינט. אבער עס קען זיין אז יא, נישט אפגעפרעגט, אבער אנהייב אנהייב ברכיים איז דא א סוגיא וועגן דעם, אז צו מ'דארף גיין צוגעדעקט די קאפ אדער נישט, היינט דארף מען זיכער גיין צוגעדעקט די קאפ ווייל אזוי גייט א איד. און אויב נישט איז כאילו מאכסט א statement און די statement איז ערגער ווי די זאך אליין אויב אבער ניין מעיקר הדין איז די statement א פראבלעם ס'איז נישט על כל פנים איז דארט דאס זעט אויס וועגן וועגן דעם די אשכנזים גייען נישט די טלית אויפן קאפ לכאורה פאר די חתונה מסתמא וועגן די גמרא איז האט געפרעגט וואס גייסטו נישט צוגעדעקט די קאפ אמר ליה דלא נישאינא איך האב נישט חתונה געהאט אהדרינהו לאפיה מיניה האט אים נישט אנגעקוקט finished אמר ליה חזי זע, דלא חזית לי אז דו קומסט מיך נישט זען נעקסטע מאל לאפי עד דנישואין. פאר דו האסט חתונה וויל איך דיך נישט זען. איינער וואס איז נישט חתונה געהאט איז א בעל עבירה basically. רבינא לטעמיה, דאמר בן עשרים שנה ולא נשא אישה, איינער וואס איז צוואנציג יאר אלט און נישט חתונה געהאט, כל ימיו בעבירה. א גאנץ לעבן לעבט ער אין עבירה, ער קען חתונה האבן הונדערט מאל נאכדעם. א גאנץ לעבן לעבט ער אין א חטא. זאג מיר, בעבירה סלקא דעתך למה כל ימיו בהרהור עבירה? basically וואס געשעט מיט אזא מענטש איז, איז אז די hormones פארן אים אין קאפ, און ער האט נישט קיין outlet, ער האט נישט קיין ווייב, האט נישט גארנישט, איז האט באקומט ער א habit פון לעבן מיט א הרהור עבירה, און די habit גייט קיינמאל נישט אוועק. און ממילא איז וועגן דעם דארף מען חתונה האבן פרי. אמר רבא וכן תנא דבי רבי ישמעאל עד כ' שנה, ביז א מענטש איז צוואנציג יאר אלט יושב הקדוש ברוך הוא מצפה לאדם און די אייבערשטער ווארט, מתי ישא אישה ווען וועסטו חתונה האבן? כיוון שהגיע כ' לא נשא מתיפח עצמותיו זאל ער שטארבן, און איינער וואס איז געקומען צוואנציג יאר אלט איז געענדיגט. אמר רב חסדא, די חזון איש איז מסביר אין די גמרא, חזון איש זאגט אז בעצם חתונה האבן איז א מורא'דיגע מורא'דיגע שווערע זאך, ווי קען מען א מענטש טרעפן מזווג זיווגים, ס'איז א שווערע זאך, ביז צוואנציג יאר זאגט די אייבערשטער איך וועל דיך העלפן, יושב הקדוש ברוך הוא מצפה, איך בין דא דיך צו העלפן, עס קומט צוואנציג יאר אלט, איז די אייבערשטער זאגט, חזון איש געווען זייער פרא חתונה האבן פרי, עס קומט צוואנציג יאר אלט, די אייבערשטער זאגט, אה, ביסט קלוגער ווי מיך, נו נו, זיי דיך אליין מסדר. וואס? די אייבערשטער בעט העלפ אויך. איינער וואס זיצט אינדערהיים און טוט גארנישט, דער באבע וועט אים נישט אסאך העלפן. וואס? וואס? ער זאגט זיי האבן חתונה ביי אכצן, זיי האבן נישט קיין. איז יא איז היינט איז איז ב לאמיר זען אביסל ווייטער, קען זיין מ'גייט באקומען אביסל מער צייט פאר דעם, קען זיין ס'איז נישט נאר צוואנציג ממש, אמר רבי חסדא הא דעדיפנא מחברוה, וואס בין איך בעסער ווי מיינע חברים, דנסיבנא בשיתסר, כ'האב חתונה געהאט ווען כ'בין געווען זעכצן, וועגן דעם בין איך אזויפיל בעסער ווי יעדעם איינעם, וועגן דעם האב איך א ריינערע קאפ, און וועגן דעם איז מיך בעסער. ואי הוה נסיבנא בר ארבעיסר ווען כ'האב חתונה געהאט ווען כ'בין געווען פערצן, הוה אמינא לשטן וואלט איך געזאגט פאר די שטן גירא בעינך. עס איז א שפיז אין זיין אויג. אויב איך וואלט חתונה געהאט אזוי יונג וואלט איך קיינמאל נישט ממש געהאט קיין הרהור עבירה בכלל, און איך וואלט געווען invincible. דאס איז דא שפעטער אין קידושין ממש די לעצטע עמוד איז דא א גאנצע, איין צוויי צוויי פאר די לעצטע, איז דא א גאנצע עמוד וועגן תנאים וואס האבן געזאגט אויף די יצר הרע basically I overcame you, יא רבי עקיבא, גרויסע תנאים, נישט סתם. און די גמרא פארציילט דארט one by one ווי יעדער איינער דארט האט געצאלט די פרייז פאר דעם. על כל פנים, זאגט ער ווען איך וואלט חתונה געהאט ביי די פערצן וואלט איך געווען invincible. אמר ליה רבא לרב נתן בר אמי, עד דידך על צואריה דבריך, ווען דו האסט נאך דיין האנט אויף דיין זון'ס האלז, basically ווען דו קענסט מיך כאפן ביים גארגל, איז דעמאלס, ווען איז די עידזש? ווען איז די עידזש וואס מען דארף משקיע זיין אין חינוך, ווייל דו קענסט נאך האבן א influence, און ער איז, ער וועט נאך מקבל זיין פון דיך, דאס איז א שטיקל outdated לכאורה, משיתסר עד עשרים, פון די זעכצן ביז די צוואנציג, ביז די עשרים ותלת, ביז די צוויי און צוואנציג, ואמרי לה, מתמנה עשרה עד עשרים וארבע פון די אכצן ביז די ביז די פיר און צוואנציג, תנא, חנוך לנער על פי דרכו, רבי יהודה ברבי נחמיה, אחד משיתסר ועד עשרים ותלת, אחד מתמנה עשרה ועד עשרים וארבע, איז דעמאלטס קענסטו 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 אים קענסטו אים מחנך זיין. און רש י האט איין פשט אז ס'קען זיין אז דעמאלטס איז אויך די צייט וואס מ'דארף מחזק מאכן, so ס'קען זיין מ'האט אביסל מער צייט, ס'ווענדט זיך אויף די אויף די culture און אויף די עידזש און אויף די קינדער. על כל פנים, וואס מ'האט היינט געזען איז אז ס'איז דא, אונז האבן מיר געזען צוויי, דריי, דריי זאכן, צוויי זאכן, צוויי אדער צוויי א האלב, אז אונז איז דא מצוות וואס דער טאטע האט פאר זיין זון, ער דארף מל'ן, דארף מאכן פדיון הבן, און ער דארף אים חתונה מאכן, און די אלע זאכן איז די מאמע נישט מחיוב, און אונז האבן געזען אפאר הלכות, וויכטיגע הלכות וועגן, ערשטנס אז אפילו דיין טאטע האט דיך נישט אויסגעלערנט, אדער נישט נאר דעם, דער רבי וואס דיין טאטע האט דיך געגעבן האט דיך נישט אויסגעלערנט, און עס האט נישט געטויגט, איז קיין שטיק, עס פטר'ט דיך נישט, קענסט נישט ארומגיין א גאנץ לעבן זאגן איך האב א טראומא, ווייל ווייל דאס איז טאקע די טאטע'ס חיוב, די טאטע האט נישט געטון זיין חיוב, אבער דו האסט א חיוב אליין צו לערנען, איז דארפסטו טרעפן א וועג צו לערנען וואס דו קענסט יא טון, וואס האט נישט צו טון מיט די חיוב expire ט קיינמאל נישט, א מענטש איז אייביג מחיוב צו טרעפן א וועג ווי ער קען לערנען, און די זעלבע זאך ביי די מענטש, די זעלבע זאך איז מילה, די זאכן ענדיגן זיך קיינמאל נישט, און אונז האבן געזען אויך די הא לן והא להו, אז צוויי מהלכים basically, צו מען דארף לערנען פאר מען גייט ארבעטן אדער מען ארבעט קודם. און יא, קודם לערנען דארף מען, די אייבערשטער העלפן. אה, סליחות!